I-council is not, ayikho kubhizinesi yokuthathela abantu impahla. Ngifuna ukuthi ngikubize ngokuthi ngabona impahla sezithathwa endlini for isikwelede, yikho esikubiza ngokuthi khona yi-measure of last resort, meaning ukuthi imizamo yonke isiyenziwe yehlula kwaze kwafika esigabeni sokuthi kuthathwe impahla. So sengizabuyela-ke emuva ngichaze ukuthi why ngisitsho njalo ukuthi khona ukuthathwa kwempahla yinto yokugcina ukuthi siyenze. Uzananzelela ukuthi khona ngenyanga kulesikhumbuzo esibuyayo endlini esiyi-statement esitshengisa ukuthi khona i-consumption eyenzakaleyo ngaleso sikhathi, ngeleyo nyanga, le mali okumele ibhadalwe. So that is your constant reminder. Iyabhala ekucineni i-water bill ukuthi khona amount due in this particular month imali engaka, right? So that is indlela yokuzama ukuthi ukukhumbuze ukuthi imali yakho lokhu iqansa kumbe lokhu isehla, kumele uyibhadale. Isizathu why sisenza njalo, senzela ukuthi khona nxa wena ulama challenges owatholayo, you immediately liaise amahofisi akhangele ngokucollectwa kwezimali, ukuthi right, mina imali yami ngiyayibona ukuthi ibuyile inyanga leyi, but kukhona okunye engangizwisisiyo la, kuhamba njani. Then senze ukuthi kube le communication eyenzakalayo. But iningi lethu into esesinanzeleleyo ukuthi khona maybe siyagcina sesikuyekelela imali yani igcina isikhwela, ibilokhu ikhwela, igcina isifika esigabeni sokuthi khona ithiwa kube le process okuthiwa yi-hand over to i-legal section. So kulama section a-different with regards to indaba ezokucollecta kwezimali. You realize ukuthi khona nxa sekuthunyelwa ku-message of court, kuyabe sekuhambe ku-section okuthiwa yi-legal section, which is a different section, but ebuya ekucineni kwakho konke. So ekuqaliseni kwakho, I said ukuthi kule bill yamanzi ebuyayo endlini nearly every month. Nxa ingasabuyanga maybe yayiqisa inyanga, but ijayele ukuthi ibuye every month. And then nxa sokusuka lapha, uchairman mentioned ukuthi kule nto okuthiwa yi-final demand. Umthetho vele wona uyasi kune obligation in as far as i-collection is concerned ukuthi before issue ama-summons, you must do okuthiwa khona i-final demand. So by all means i-final demand che iyabuya, whether through ukunamathiselwa emduli egedini kumbe ngokuqoqoda ungeniswe endlini. So there is no process eyenzakala without i-final demand. And then of course there are these notices ezibuya, i-24-hour notice, and then amanzi asequnywa. So impahla ayithathwa amanzi angazange aqunywe, kumbe impahla ayithathwa kungazange kube le notice yena le ngikhuluma ngayo. So you realize ukuthi khona if zonke lezi izigaba sezidlulile, we then have i-process okuthiwa khona ngama-summons. Ama-summons abuya esevela ku-clerk of court, right, elethwa ngu-messenger of court. So lokhu kuyabe sokufika esigabeni sokuthiwa sokule hand over to i-legal section. So i-legal section nxa ingathola ilist yokuthi kulezindlu ezenjube ezikweleda izimali ezingaka, each household is owing such an amount, what we then do as a legal section, we then issue ama-summons. Ama-summons siwathatha siwahambise ku-clerk of court for processing. So you realize ukuthi khona nxa ama-summons aseseku-clerk of court, we call upon okuthiwa ngu-defendant, umuntu obhalisiwe ku-account sokusebiza ngokuthi i-defendant. I-defendant is then given 7 days to respond. Normally what happens is umuntu nxa engathola ama-summons, most of the people esidila labo, they quickly run lama-summons, bafike emahofisini bethi sesithole ama-summons la. They are saying I'm owing an amount of 300. However, angila 300 at the moment. Ngile mali engaka ukuthi khona ngithi stop this process. So what we then do, we sit down with that person. We never have a situation whereby umuntu obuyilethe lama-summons. Unfortunately, mana sibona ukuthi ngabe ngibuye lawo yini ama-summons, ukuthi ngilitshengise ukuthi i-document enjani. Ama-summons i-document enje. Angazi ukuthi bakhona abake beyibone yini efikile endlini. So i-document leyi ithi khona wena you must enter okuthiwa khona i-appearance to defend within 7 days, right? So i-7 days le ikunikeza i-opportunity to interact no-city council, to interact no-clerk of court, to say, "I've received ama-summons lawa, but this is what lokhu engilakho khathesi esikhwameni sami," ukwenzela ukuthi khona imali le which is being demanded ngibone ukuthi singanegotiate njani. We have what we call an open door policy. Umuntu obuyayo ethwele ama-summons, we engage them. The reason why siku-engage nxa uthwele ama-summons is because i-process yokulitigate is very expensive. Ama-summons, u-clerk of court is charging us $5 to issue i-process yena le yama-summons. So you realize ukuthi imali leyi sokumele iyecutshwa esikhwameni somunye umuntu, because ikhansela imali yayo yonke ikuzakhamuzi. So sokumele siyethatha imali kwesinye isakhamuzi ukuthi sibhadale le $5 ka-clerk of court ukuthi sikunikeze ama-summons. And then ama-summons, u-messenger of court, for example, enketha le into okuthiwa i-return of service engilayo, messenger of court is charging i-city council $15 to go and serve ama-summons enketha, you see. So right, you realize ukuthi khona umuntu lo, for example, was owing an amount of 267. So over and above 267, I've added i-$5 ka-clerk of court, I've added i-$15 eka-messenger of court. So if you come with i-process yena le isezandleni zakho, mina I don't have to say, because awula $100 to clear this balance, awula 267 to clear this, therefore go away, because it will cost council more money again to pursue you. So what we then do is we say, we are the $15, we are the $5 ka-clerk of court, we are the 50% of the amount which is claimed, so that we're able to sit down and cut down on ama-expenses which are involved eku-recovering i-balance. So you realize ukuthi khona the unfortunate thing esuke isenzakale ke manje is to say umuntu uyathola ama-summons akhe ethi respond within 7 days. They don't do anything. They don't visit u-clerk of court, ababuye emahofisini e-city council, right? So kungahlala uzananzelela ukuthi umuntu lowo, u-messenger of court, nxa esehambe esebuya wazokuseva ngama-summons, wabuya wakutshela ukuthi khona visit ama-office e-city council so that you are able to cut down on ama-expenses, because ama-expenses lawa we then do okuthiwa khona yi-debiting into your account. Hanti siyabe siwathethe, asithi khona umuntu olesikwelede nguKhumalo, sesihamba sesiyaboleka imali ku-account kaDube to process ukulandelela isikwelede sikaKhumalo. So kumele nxa wena u-messenger of court esesilethele ama-cost akhe, we then need to take ama-cost lawa and put it into your account, because one way or the other i-account zethu kumele zibalance. We need to make sure that nxa sikhiphe imali eyama-summons, $5, i-$5 leyo we recover it one way or the other, debit and credit. So into eyenzakalayo ukuthi wena nxa ususuke wangenzi lutho ngemva kokuthola ama-summons, wahlala, u-messenger of court. We'll then go back to clerk of court again, sithi umuntu lowu some we issued ama-summons, akula nto ayenzayo, right? So kuseba le process okuthiwa khona i-default judgment and warrant of execution. What is a default judgment? I-default judgment ithi khona this person was issued with ama-summons, right? Having been issued with ama-summons and eseceliwe ukuthi khona within 7 days arespond, did not respond, right? So nxa ungasarespondanga, sokusiba le process le engiyibiza ngokuthi default judgment, yokuthi khona we then get awarded i-judgment against you, ethi wena awuzange uphendule isicelo lesi, i-demand le yenziweyo yama-summons, right? So after that, uclerk of court then issues us with what is called a warrant of execution. I-warrant of execution allows us with umessenger of court ukuthi uyabuya futhi umessenger of court athi uclerk of court has issued this warrant of execution. Sizabuya after about another 7 days again, sizothatha impahla. So there's a process of attaching impahla endlini. Messenger of court uyabuya ezo-identifya i-TV, identify ifridge, identify amasofa, abe sesithi uzaphenduka after another 7 days esezozithatha, right? So ngifuna lingizwisise khonapho ukuthi there is a process of attaching, identifying ukuthi khona kule mbodlela yamanzi itholakale endlini. So we'll then come back after 7 days to remove, right? So that process again, it allows you to interact with city council ukuthi, right, I've seen umessenger of court usewile wazo attach impahla. This is the leak that I have. May you please interrupt a process of removing impahla? Those of us who have interacted lo office number 10 will testify ukuthi khona kule nto okuthiwa khona i-stay of execution esiyenzayo. Immediately we phone the messenger of court to say we see that we have got a removal on such a date. Umuntu lo has come to our office, wathi khona unemali engaka, uyacela ukuthi khona ucela ukuthi aphiwe a period to pay. Therefore, please don't go and remove impahla endlini leyo, right? Umessenger of court, before esiya remove impahla, he calls us uthi, right, I've got a removal eNjube on such an address. Has this person interacted with you yini, wayenza any arrangement? If we check in our system, sibone ukuthi no arrangement has been made, we then instruct the messenger of court, please proceed and go and remove, right? Impahla zingaremuva ngumessenger of court, he has got a process of 14 days before impahla gets sold in public auction. It gives you another period again to interact with us to say impahla zami has been removed. This is the amount which I have, ngicela ukuthi khona zingathengiswa. We then do into okuthiwa khona i-hold over. I-hold over is a process whereby we hold i-selling execution pending i-process yakho yama-payment plans lawo uyabe usuwayenzile. That's why i-statement sami sokuqala ngithe mina i-removal of goods endlini is a measure of last resort. Isizathu singesokuthi khona because of ama-window period which are available for each and every person to interact with council. Ngizama ukuthi ngikhulumele phezulu because kulomsindo la owenzakalayo, so I'm really straining myself. Ngicela ningixolele. So ngiyathemba ukuthi liyangizwa ngapha emuva. So into ezama ukuyitsho lapha ukuthi khona the door is always open at council. We have tried by all means ukuthi umessenger of court, because uyabe ethunywe ngu-clerk of court on our instruction to give you information by all means. Because thina siyabe sithi we've tried everything that we can do with regards to this account. So messenger of court, wena nguwe osuzahamba on our behalf and having been sent by clerk of court. Messenger of court always tries by all means to direct you to where to go, ukuthi nanzi impahla sezibanjiwe la, these hambe e-city council uyekhuluma labo. So we always try by all means ukuthi kube le this interaction ebakhona with regards to what we call i-debt recovery. So i-credit policy, u-chairman was making reference to the aspect ye-credit policy, how it was rejected, but imigwaqo le ibonayo, imali yakhona iyabe ivela khonapha. So what we always encourage is to say, isakhamuzi, always zama ngazo yonke imizamo yakho layo to pay, service your account. Whenever you encounter ama-challenges, zama ukuthi khona uthi visit the relevant offices and have ama-interactions. So there is a big risk other than ukuthathelwa impahla. I was trying to show you ukuthi khona ama-expenses which are involved. Umessenger of court nxa ezo-attach impahla is charging $80 for that process. This $80 gets added into the outstanding balance. So it's a very expensive process ezenza ukuthi khona you realize ukuthi bakhona abanye babe sithi impahla zami zithengisiwe for $200, but that is not the true balance because of la amanye ama-cost which are involved. And enye into futhi, into eyenzakala ku-public auction is a bidding process. I-TV yakho yakuyithenge nge-400 US, but ku-public auction, and you must understand ukuthi i-city council ayithengisi impahla. Impahla zithengiswa ku-public auction ngu-messenger of court, but it's a bidding process. Omunye uyaphakamisa ikhadi lakhe athi ngile $50, omunye la yaphakamisa lakhe athi ngile 51, omunye athi ngile 53, njalo njalo, izifike ku-$55. Remember ukuthi isikwelede ngise-200, but i-public auction is the highest bidder who gets to purchase the property. So depending on who is the highest bidder at what amount, i-property yakho wena, i-TV yakho uthi yi-700 US, ibisihamba nge-200, right? Wena isikwelede sakho initially was 200. Over and above ama-collection cost, right, over and above u-messenger of court cost esikubiza ngokuthi khona ngama-auctioneers fees, ngama-storage fees, you realize ukuthi khona i-property sithengiswe nge-300, isikwelede was 200, imali yakho you still end up owing again. So ubona futhi sebephenduka futhi sebezothatha ezinye impahla, you see. So yikho ngisithi khona the moment you see i-bill isikukhama, sukuma khonapho, right? The moment usubona i-demand, sukuma. The moment ubona ama-summons, sukuma. The moment ubona messenger of court sizo-attach impahla, sukuma. You see, interrupt the legal process, because once the goods have been removed, once the goods have been sold at public auction, i-control ayabe ingasekho. Yikho ngi-outline ukuthi khona i-bidding process has got these other challenges that we encounter, and also to add on ama-expenses. I'm concentrating on this aspect because this is where I am. Like yikho lapha engikhona in this office. So ungabona nga-emphasize nge-arts festival. I'm coming from city council chair, but invitation, you realize ukuthi to then speaking to i-debt recovery, i-debt policy and ukubanjwa kwempahla, right? So uSiziba will also try to cover these other issues, but Enye into ade ngifuna ukuthi maybe emphasize on again is i-office kaSiziba will tell you about i-billing process, to say we try by all means to be transparent, right? Ngithe mina i-theme yami is to say we are never in the business of attaching and selling impahla zakho njengesakhamizi, because there's no joy in that. So try by all means ukuthi nxa ungabona ukuthi i-bill yakho awuyizwisisi, engage with council. There's a phone number which we will get now where you can submit ama-meter readings akho, so ukuthi kumele kube lokudlelwano. Lathi sizelwe ngezakhamizi ezihlala koBulawayo, lathi singizakhamizi zakoBulawayo. So nxa i-TV yakho sithetho, i-TV yomzali wami lami. So lingabi lokuhlukumeza kakhulu ngokuthathwa kwempahla as if kuyaliwa. It's not a fight at all. Try by all means to engage with i-council. So ama-steps onke lawa ayenzakalayo, and then kule what we always encounter, kulabadala abangasahlali ezindlini. Umzali uyabuya, maybe uyabe etshiya impahla in another room. Umuntu oreceivayo kumbe umuntu orentayo, abantu abaningi abadala bebuya sebesithi, "Ngivele ekhaya, ngithole ngizokuthiwa impahla sezibanjiwe. I don't know what happened." Impahla sezithethwe. Actually, ukuthathwa kwempahla yikho okungani kuloku-reacta okungani kuphezulu. Abantu babuya impahla sezikhitshiwe endlini. So try by all means ukuthi khona abantu aba-in charge endlini ngabantu o-interacta lawo at a regular basis, frequently. Angazi ukuthi balesindebele ukuthi frequently singalithini, but kube le situation whereby ukuthi nxa kufika i-document endlini, u-messenger of court is mandated ukuthi i-process antsho lathi we get scrutinized. Ngithe kule process ye-default judgment esiyiphiwa ngu-clerk of court. U-clerk of court kasiniki i-default judgment if angazange a-analyze ukuthi i-process leyi, is it in terms of i-proper yini. So ama-summons nxa siwaseva, umthetho usivumela certain aspects for us to proceed to a next stage. Umntwana omncane akatshiyelwa ama-summons. For example, is 18 years and above, kubizwa kuthiwa i-responsible person. So i-responsible person ngumuntu messenger of court afika amtshiyele amaphepha ovumayo ukuthi mina ngiwareceive lawo maphepha on behalf of the defendant, right? So i-responsible person ingathatha ama-summons izithulele, thina soze sibe kwazi ukuthi kuwafikani, because lapha kuyabhalwa la ama-comments ukuthi for example, leyi ithi khona served on, sikhuluma umuntu wakhona, kuthiwa a tenant who accepted service on behalf of the defendant, right? So kuthiwa khona umuntu lo ubhale ibizo lakhe ukuthi ngubani ophiwa ama-summons, lokuthi khona uvumile ukuthi yena uyi-tenant, uwareceive on behalf of umnikazi wendlu. So wena nxa utenant wakho lingela budlelwane, ubuya kuphela sizocollect irent, uyazithulela, ebese nxa impahla sezithethwe kumbe ezakhe uyazikhipha, kube sekuthathwe ezakho ezikwenye indlu. Antsho wabona sokuba nokuhlukumezeka okuthize. So I'm realizing ukuthi khona because of ama-complaints asuke sebuya, abanye bethu sesisuke sizatshiya izindlu kwabanye abantu, maybe sometimes abayabe singela close interactions labo. So be careful ukuthi nxa wona ungosukayo, nxa ungahlali endlini, umuntu omdala ungahlali endlini, umuntu omthile ngumuntu omethembayo ukuthi nxa kuzabuya incwadi ezinjengezona lezi zibe sezifika ekhansilini. Enye futhi into eyenzakalayo ukuthi abantu abarentayo siyathatha, siyavumela ukuthi indlu i-$50, right? Indlu nxa yi-$50, wona ubuzothatha $50 yakho, uyatshaya phansi, ubususithi amanzi uyazi umuntu orente uyazibhadalela amanzi. Antsho inkosi ikwenza ezindlini ukuthi umuntu orente uyazibhadalela amanzi. Sengikhohlwa mina umnikazi wendlu to check ibill. Wena uyakusithi umuntu orentayo uyabhadala because sisivumelane elilazo. Umuntu after 3 months, antsho wena uyarenta, irent uyabhadala $50, wena usukhohlwa ukucheck ibill. Umuntu lana sevuka sephumile isikweletu lesana. Thina ukuthi kwakulomuntu wayehlala endlini, lalivumelane lokhu lalokhu, siyabe singathandi ukuthi singenele kikho kakhulu because vele it's not esikubiza ukuthi i-contractual agreement between two parties, asikho kikho. So wena ususiba lesikweletu lesi esiningi esesi-accumulathile ongasasikwanisiyo because you failed to supervise utenant wakho. We always try to make sure ukuthi khona nxa sesiku-advise ukuthi i-rent, ibhili ekhansili is the responsibility of the owner, right? Don't never outsource. Nxa umuntu wakho uthathe i-$100 yerent, make sure ukuthi khona le rent le e-city council sekhile, so you are always supervising them. So asizameni ngazo lezi ndlela ukuthi singayenzi lokhu kuthiwa i-outsourcing ama-responsibilities ethu. So ziningi izinto ozivezileyo, Chair. I will stop here for now. So ngithe ngizakhuluma nge-billing, ama-bills ethu, i-billing system yethu njenge-council, okade kungumbuzo lapha ukuthi sichasise ukuthi kade vele sibhila njani ukwenzela ukuthi kube sobala kini. Manini ngiqalise ngithi mina kuwona lo mnyaka ka-2024 ku-budget ye-council, uhlelo lwemali ye-council, ucouncil uthe ibudget yakhe yi-stand still budget, okutsho ukuthi imali okade uyibhadala vele last year, umthelo wakho wa last year ulokhu ufanana lo mthelo wakho wa this year. So ama-bills ethu kawakhwelanga. Yona le imali ekade siyibhadala ngo-2023 yiyo imali esiyibhadala futhi ngo-2020 bani 2024 kuze kuyefika uDisemba. Now i-billing yethu, njengobana sisazi, ngiyabona lapha kulabantu abadala la ababevele bekhona koBulawayo khona le amatshe sancwebeka. So i-billing yethu ithi ngenyanga ngenyanga ngunika ibhili eyi-1. So wena uhamba ehofisini kakhansili ka-12 ngomnyaka, kanye ngenyanga ukuyabhadala. Sikunika ibhili eyodwa ngenyanga. Ngabakho esiyake sibanika ama-bills amaningi, abanye bake bekhale bethi ukhansili umbhila kaningi ngenyanga. Hayi, sikunika ibhili eyi-1 ngenyanga, ubhadala ka-12 ngomnyaka. So nxa usenza ibhajethi yakho yokubhadala ukhansili, lungela ukuthi umbhadala kanye ngenyanga kumbe ka-12 ngomnyaka. Antsho siyezwana zihlobo? Right, manini ngichasiseke lapha izinto ezingani zilembuzo eminingi ku-billing yethu ukwenzela ukuthi lapha ku-ward 12 lisale lingasela mbuzo, lizabe futhi selisincedisa ukuthi libe litshela abanye ngendaba ze-billing lezi, ngoba okunye likubona ku-social media kayisikho okwenzakalayo, ngabantu nje abayinflema izinto. Ibhili ye-council esikuthumela yona liyane iblue ichasisa ukuthi kanti kuyini vele okubhadalelayo ku-council, yiwaphi ama-services, yiphi imithelo oyibhadalelayo. Yiyo enthanda ukuyichasisa ukuthi siyizwisise kakuhle. Ngiyakwazi ukuthi vele thina siyakwazi, kodwa izinto lezi kufuna sikhumbuzane. So ibhili liyana-ke iyatshengisa izinto oyabe uzibhadalela. Into yokuqala eyabe itshengiswa kubhili khonaphana ngama-rates esithi thina yi-property tax, umthelo we-space, umthelo wendlu, ukuthi wena le space esibiza ibizo lakho, yiyo esithi yi-property tax, ama-rates. Ama-rates akho, i-majority yenu yalapha eNjube, ama-rates enu ngenyanga yi-$5.23. I-$5.23 leyo ayisozitshintshe kuze kuyefika uDisemba 2024. Yiyo futhi owawuyibhadala ngo-2023, $5.23 kayitshintshi. Ungayifica isitshintshile, ubuye uzondinga e-revenue hall ukuthi ha siziba ngafica i-$5.23 ye-property tax isitshintshile. Ayitshintshi. Number 2, kuza kutshengisa futhi ukuthi uthelela i-fixed water charge. Fixed water charge yona iyi-$2.99, ayitshintshi layo, ihlala iyi-$2 what? 99. I-fixed water charge nge-infrastructure yamanzi, yikho lapho uthi ungabona kudubuke impompi, kudubuka ama-pipes, kulikha emgwaqweni, kusenzani, yikho i-account yangikhona bagijima beyethatha khona phana ukuthi bayelungisa. So i-fixed water charge layo kayinjani bathandekayo? Ayitshintshi. 3, kule fixed sewer charge yona iyi-82 cents, layo futhi kayenzini? Kayitshintshi. Uyahlala ubona i-82 cents, uyibona khathesi, uzayibona kuze kube nguDisemba 2024 i-82 cents. Iphepha lakho futhi lizakutshengisa okubhalwe solid waste movement, solid waste management or refuse removal, eyokuthwalwa kwezibi ngenyanga ngenyanga, eyokuthwalwa kwezibi iyi-$7.43, layo kayitshintshi. So lawa yiwo ama-charges akubhili yakho angaguqukiyo, vele kawatshintshi. Right, bese siba-ke le charge esithi yi-water consumption charge. Water consumption charge le yiyo i-charge esithi yona yi-variable charge, iyaguquka ngoba itshengisa ukubana wena usebenzisa amanzi kangakanani. Nxa usebenzise kakhulu iyabuya la inkulu, nxa usebenzise kancane iyabuya incane, nxa ungasebenzisanga lutho iyabuya ingela lutho. So ephepheni lakho lama charges owabhadala ku-council, into etshintshayo kuphela yi-water consumption, amanzi esiwanathayo esivula khona impompi. I-charge yangikhona edeterminwa yimitha, ukubana imitha ikambe kangakanani. Yikho kuphela okutshintsha khona. Ungabona ibhili itshintshile, yikho lapho etshintshe khona. General ibhili yenu lapha I think iyi-$27. Ungabona isitshintshile, isiwisi phezulu kumbe isingaphansi, indaba etshintshileyo, i-line, i-budget line etshintshileyo, income line etshintshileyo ngeye-water consumption, eyokuthi amanzi wanathe kangakanani. So mani ngeke ngichasisele indaba, ngoba indaba yikho lapho elikhala khona kakhulu, likhala ngamanzi. La amanye ama-charges lawa vele kayatshintshi. Lawe nxa usilwa lo municipality la uyahamba uye wabhadala, awuwakhwiri futhi. Ukhona okhwira ama-rates ukuthi ule space kakho okhwira ama-rates, awuwakhwiri lawana. Kodwa i-water consumption yikho lapho okujayele khona ukuba le nhlupho khona. So ngichasiseke ukuthi siwabhila njani amanzi. Ngizama ukuzwa ukuthi liyezwa yini nxa ngikhuluma la ekhuluma. Okay. So amanzi ke siwabhila ngale indlela. Ukhansili wakoBulawayo ule pro poor policy. Uthi yena I-first 5 kiloliters zamanzi ngenyanga, i-5 kiloliters i-5000 liters ukunika for free, so awuwabhadaleli. Okutsho ukuthi ungakhangela i-closing reading le-opening reading yakho, ufice ukuthi i-difference yi-5 kiloliters. Uzafica khona phana kulayini ye-water consumption akula charge, ngu-zero, ngoba usebenzise amanzi a-within 5 kiloliters eliyiphiwe mahara ngukhansili. Bese sithi-ke ukhansili nxa ususukela ku-6 kiloliters usiya phezulu, usekucharja per liter, per kiloliter. I-kiloliter yi-1000 liters per kiloliter. Ungasukela ku-6 kiloliters usiya ku-14 kiloliters, ukucharja ukhansili $1.22 per kiloliter, ngoba kusetshenziswa esithi i-stepped tariff. I-stepped tariff isebenza endaweni enjengayethu leyi engelamanzi, ukuthi the more you use, the more you pay. Yikho sisebenzisa i-stepped tariff. So i-kiloliter generally siyithengisa nge-$1.22, but sikucharja ususukela ku-6 kiloliters usiya phezulu. I-first 5 kiloliters is for free. Ukhansili bese sithi koBulawayo indawo le i-dry, kayilamanzi, izulu liyana alini, so siphakathi kwe-water rationing period for a long time. Siphakathi kwesikhathi sokubana amanzi esiwasebenzisayo kumele siwabambe angani liqanda, ngoba kasilawo amanzi koBulawayo, komile. So ngenxa yokuthi siphakathi kwe-water rationing period, bese nika ama-allocations amanzi, ukuthi kumele usebenzise amanzi angakanani ukwenzela ukuthi singadrain amadamu ethu sigcine sesingasela manzi. I-water demand management, siyamanage amanzi koBulawayo la. So ukhansili uthi lina ngapha elihlezi e-high density area, ngenyanga ngikunike 13.5 kiloliters, 13,500 liters ezokuthi wasebenzise. Ungedlulisa sengikucharja i-penalty, sengikujezisa ukuthi kade awuboni yini ukuthi sihlale endaweni eyomileyo. Yikho liyake libone kwesinye isikhathi emabhilini ethu sokubuya sokule line ethi 03 AO water penalty, itsho ukuthi wedlulisile isikali osiphiweyo, siwedlulisile isikali osiphiweyo, yikho sikucharja i-penalty. So ngelanga uphiwe 450 liters, ngenyanga 13.5 kiloliters. Ungavele uthi ukhangela ibhili yakho, i-previous reading le current reading, ubone isedlula 13.5 kiloliters, ngaphansi kwayo sokule penalty, ngoba wena usuwedlulisile ukusebenzisa amanzi ngesikali osiphiweyo ngenxa yokuthi si-under i-water rationing. So yindlela esibhila ngayo amanzi. Mani ngichasise lokhu-ke ngihlale phansi. Isikhalo esikhona ukuthi silama high bills, ama-bills ethu makhulu kakhulu. Ngifuna ukulineka izizathu zokubana kungani ureceive i-high bill. Asomuntu wonke oreceive i-high bill, asomuntu wonke. Kodwa khathesi koBulawayo kungaba lo muntu oyedwa othwele i-high bill, uBulawayo wonke sesithule i-high bill. Kungani sisiba lama high bills? Number 1, yikuthi vele kawubhadali. Uzafica ukuthi i-current month yakho yi-$20, but kule balance brought forward i-amount due and payable sokuyi-$100 kumbe sokuyi-$200. Awuhlaba umkhosi, ususizwa ukuthi ukhansili vele ulama high bills, lawe suphakamise yakho. Da ukhansila usithumela ama-high bills. A-a, kawubhadali. Your current month is $20, but you have balances brought forward ezingabhadalwayo. Sokuyinqumbi lawe susithi ule high bill, ule high bill ngoba kawubhadali. Anti siyezwana? Abanye bathi ukhansila usithumela ama-high bills. Ule high bill ngoba yena khathesi i-charge yakhe yenyanga yi-$20, kodwa nxa esiyabhadala ngenxa yobunzima bempilo ubhadala $5, abhadale $10 every month. Uchiya ini? Isikwerete. Every month uchiya isikwerete. Ibhili yakhe khathesi sikubo $68, bese sithi ule high bill. Awula high bill. Ibhili yakho i-right kubo $20, $15, kodwa ngenxa yokubana nxa usiyabhadala, endaweni yokuthi ufike ubhadale $20 ubhadala $7. So kawula high bill, kungenxa yokuthi ubhadala imali engaphansi kwesilinganiso saleyo oyibhadalayo. Number 3, abanye silama high bills ngenxa yokuthi ezindlini zethu lapha kuyavuza, amanzi ayavuza, impompi ziyavuza, amathoyilethi ayavuza. Nxa uflasha amarabha seyaphela, akusavali, sokuhlala kusikhwelele. Nxa amanzi ekhona akhwelele, nxa kusithi khwelele imitha ngale yenzani? Iyabala. Imitha kayimi, imitha is very faithful kulokho okuthiwe ikwenze, imitha ethembekile. So lokho okuthiwe umsebenzi okuthiwe umitha kayiwenze, kayiwuyekeli. Wona lawana athi hwelele iyabi lokhu wenzani? Iwabala, ekupheleni kwenyanga iyakukhiphela ibhili. So asilungiseni lapho kuvuza khona, sidinga oplumber. Ezinye impompi lapho esibhoda khona sokuhluphile abantu bekhala, ufice kubotshwe ngerabha. Irabha yangikhona irekeni liyana imanzi ngoba kulokhe kuthonta, kulokhe kudripha amanzi kona lawana. Ezindaweni eziningi ama-toilet lama-taps ethu abotshiwe, amanye abotshwe ngocingo. Kuyavuza ezindlini la, kuyavuza. Kule esinye isikolo abake bakhala esiseduzane khona, bakhala bathi ibhili inkulu kakhulu. Bakhala baze bakhala baze bayafika kwabakhulu abaphethe amahofisi amakhulu, bathiwa phumani le ekhaya, kanti lina nihlaleleni lokhu elingayikhangeli ukuthi kanti abantu bakhala kangaka kwenze njani. Mayiwe, safika esikolo phakathi ngale lapho abantwana abangena khona emathoyilethi akumi, kodwa bakhala ngebhili, bathi ibhili yinkalakatha. Nxa kuvele kuvuza impompi zithonta ezindlini, ibhili la izakuyitshengisa ukubana endlini kuyenzani bathandekayo, kuyavuza. So lapho okuvuza khona asilungiseni, ngoba nxa amanzi ekhona impompi iyahamba. Abanye ama-high bills, amanzi siyadlalisa vele, amanzi siyawenzani? Siyawadlalisa. Abantwana nxa begezisa imiganu bagezisa ngethephu eranayo, fushu, hawu amanzi akhona fushu, ithephu ya imithi yabala wona la amanzi. Ufica umntwana uyabuye vele edlala ibhora phandle, sefike evula impompi egeza inyawo, ithephu isenzani? Igijima. Hayi, vele imitha ithembekile, iyabala wona lana amanzi. Uzokuthiwa akusekho phela kade esilokhuyana, uzokuthiwa hambani beranela ubaba ibhathi, labana balamabhathi amakhulu, wa befike bethela inkalakatha, ubaba aqeda ukugeza bavule, hambani leranela umama, lo mama laye futhi hambani leranela abantwana, kugcwaliswe i-bathtub liyana, qeda lapha amanzi wonke lawana alahleke. Liyathatha ongamapheyili okuncane khona lokhu uye khothamu ugeze. Yiso isikhathi esikiso khathesi, ngoba ungadlalisa amanzi, amanzi azakutshaja, sikutshaja i-water penalty, bese ukhala ngokuthi ibhili njani iphezulu, kukanti amanzi ngikhaya vele nxa ekhona ayadlaliswa. Amanye antu abetheliwe ezigubhini, abanye bathela kubojojo tank, ethi nxa esebuyile kuthiwa alawa kawasaklini, sechithwa wonke lawana, kawasasetshenziswa, sokuthelwa amatsha. Imitha iwabalile amanzi bona lawana, ibhili izabuya injani? Izabuya iqansile. Now okokugcina kokusihluphayo ngama-bills aphezulu, ikakhulu kulaba balama-meters asebenzayo, yikuthi isikhathi esiningi. Uhlale inyanga eziningi singabalanga imitha yakho, njengalokhuyana okwasenza ngo-2019 lo-2020 kule COVID, ukuthi sahlala almost 2 years singabalanga amamitha. Manje kamanzi avela determinwa yimitha, so singahlala isikhathi esiningi imitha isebenza singabalanga imitha. Nxa sesibuya sesizobala imitha, sisiqalisa ukusitshela kwesinye isikhathi ukuthi hayi, mina sengiphambili kakhulu kulalokho umuntu lo ekade limtshaja khona, kumbe kwesinye isikhathi ithi sengisemuva kakhulu kulalokho umuntu ekade limenzani, limtshaja khona. So bese kusikhathaza-ke khonokhuyana ukuthi ibhili sisiba phezulu ngenxa yokuthi amanzi wonke owasebenzisileyo sezama ukutshajwa yimitha ku-1 month, ngenxa yokuthi sisebenzisa i-stepped tariff, siwabuthelela ku-1 month. Lawo-ke yiwo ama-bills othi ungafika ehofisini yethu uzobe sithi abafana, hhayi, ungakhathazeki, le ibhili sizayispreada, hambe sithathele i-reading yakho, sizayispreada ukwenzela ukuthi ihlale ubhadala yona le imali okade uvele uyibhadala. Yiwo ama-bills esifika siwacorrecte ehofisini. So into esiyikhuthazayo-ke ukuthi bana labana siyakwazi ukuthi kulezinye indawo amamitha angasasebenzi, ziye khona abantu abangalamamitha asebenzayo, kodwa sikhuthaza ukuthi ngenyanga ngenyanga, ukwenzela ukuthi sikucharge on actual readings kuloko okusebenzisileyo wena. Khathesi sithumele i-reading yakho lapha ku-ward 12 eNjube. Nxa sibuya sizobala, sanda ukubala sisukela ku-17 siya ku-20, 17 to 20 of every month, 17 to 20 of every month, 17 to 20 of every month. So between 17, 18, 19, 20, wena sithumele imeter reading yakho ku-WhatsApp number yethu. It's a WhatsApp number, lingayifoneli, engizalinika yona khathesi. Ngiyakwazi ukuthi vele selilayo, ukhansila engxe uyake ishare, but kuhle ukuthi sikhumbuzane abangalayo i-WhatsApp number leyi, lingaphambanisi. So mfuna ukuthi kuyona linyanga, namhla umhla kabani? 16. Kusukela kusasa 17, 18, 19, 20, ngifuna ukucheck ukuthi lapha eNjube kwenzakalani. Ngifuna ukuthola inqumbi zama-readings, inqumbi zama-readings ezivela kini. Lihambe liyethatha liyebala imitha, ufake le account number yakho, suthumela ku-WhatsApp reading le enza kunika yona i-WhatsApp number 0713 347 319. Ngiyaphinda njalo, 0713 347 319. So every month between 17 and 20, thumela i-reading yakho. Ungayithatha umpikitsha uyithumele, uthumele le account number yakho kumbe le house number yakho. Ungasithumela ngale, sesikwazi ukuthi eNjube vele singabona sibili lihlala likwenza faithfully. Asadingi labafana ukuthi bebuye la, hayi, sesikwazi ukuthi eNjube vele bayasinika ama-readings abo, sisesibabhile. Anti uyabona sesiredusa lama-expenses okube sithumela abantu, asisela ama-estimates, sesilibhila on actual. Nxa amanzi engekho, sikubhila ngakhona lokho lakho kuyabe kungasasikhathazi. So siyacela ukuthi lisithumele sibili ama-reading lawo ku-WhatsApp ukwenzela ukuthi kube lokusebenzeka okuhle endabeni zama-bills enu amanzi. Basically ngamafitshane yiyo indlela esibhila ngayo leyi, lokuthi ama-bills enu abuya njani.